Ha setu ur c'hampion entitlet. Trec'h bep taol e ya gant ar redadeg da gaout ur vedalenn ouzhpenn. Solan Gundersen, uc'her ar sportour, teknikour dibar, dezhañ pikolioù barregezhioù spered ha korf, en em gaet gant ar pennoù brasañ bet war al loar, ar kampion broadel war ar bobsleigh diwallet en em zastum a ra da vezañ prest da dezhout e linenn degouezh. Solan, tachoù all am eus ezhomm. Ah, chom aze, vin ket pell. Oh, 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 Klask a rez mont dre vun atav. Oh. Setu. Sioul ata, n'eo ket ur c'hampionad. Ah Ar c'hampionad Oh Disoñj am boa Ha setu, padout a raio an ti-mañ 200 la c'hoazh. 200 la ha petra c'hoarvez goude-se? Arabat 'n em jalañ ingal gant ken nebeut a dra, Ludwig. Me n'on ket evit mirout. Beven, poent emaon, Ludwig. E de blec'h. Disoñj teus, da flaglipañ evel-just, 'vit kampionad bannañ ar pouez. Perak 'ta n'em eus ket lakaet ma anv? Ha memes brefet, ha ne zo ket ur c'hampion e bouez hen. Ya, met arabat mont re bell ganti, Solan. Pa gemerer perzh en ur c'hampionad out techet da goll da skiant vat. Pa! Mestr on war ar blegenn, sur eo, n'eo ket matre.